Padiahnya luko adia asami, satika tulang manusia badan diri. Itu baniang adia samaikan, lalu suah badan nanden tangguang. Jadi kadiri denai doakan denai oe mande di dalam panjaro. Sayang di hati mengkonyo duri adia tanamkan, jando sambilu adia kuriakan, di ulu jantung adia tikamkan. Padiahnya luko adia asami, satika tulang manusia badan diri. Itu baniang adia samaikan, lalu suah badan nanden tangguangkan. Jadi kadiri denai doakan